Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes na kita, Marso 19, tuig 2020. Aksyon Hotline! Yari na kita sa ikatlo nga Huwebes, sa ikatlo man nga bulan. Welcome to the show. Hasta kita takna alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline! With Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up tag karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon Elry Dutilios. Ako naman Aksyon Art Tayhopon checking in. Aksyon Hotline! Sa atong sining nga mga headlines. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, update to guys sa ginapatuman nga curfew diri sa syudad sang Bacolod. Uy, may harap pagin mga persona nga nagkaradakpan sang kapulisan. Headline number 2, update man sa sining gusto ipaimbestigahan sang lokal na puluhan diri syudad sang Bacolod ang nagalaptang nga fake news. Partikular na sa Facebook. City Legal Officer, may nasa nga ginhimo nga pag-akto diri o kung nagginyo na sambulig sang pila ka mga investigating team agud o si saon kung sino responsable sa pagpalapta sini. Headline number 3, 1.1 million pesos kabalo sang shabu na-recover sa bypass operation sang kapulisan sa syudad sang Silay. Kag Sineco magatag sang due date extension sa mga konsumidor. Madetales na bantayan diri sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Update man na sa sitwasyon sa borderline sa check-up point sa ginapatigayon sa PNP dira sa area sang boundary sa Talisay hog amat-amat nagutok ang mga salakyan nga nagalinya karon nga aga. Nano ba lang mga plano sini? Para nga hindi man maabudlayan, no kay nagligad to ma-implement man to sang mga panibag-o nga ruta nga paagyan sang pribado nga salakyan.
Ibaloon ta karon kon bala epektibo gid man no nga gin-divert ang iban nga mga pribado nga salakyan naghalugid man bala ang ining mga kuano naghalugid man bala ang dalagan subong sang trapiko. Aksyon Hotline. Ang kabirugan na detalye na sa aton sini nga pagpangalagad. Sa ino para tuntunan aksyon na hotline sa gihapon Huwebes kita nga presentation March 19, 2020. Aksyon Hotline. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Unahon naton no si Attorney Joselito Bayatan. Kay ariyo atensyon bala sa aton nga mga kaaksyon nga ambot na no yung purpose ng ibandi nga ang anong gadgad gid bala nga inang makakita gani sang mga information, makakita gani sa mga balita about COVID-19 nami man kay at least ang tanan do aware subong ang tanan luyag makakuha sang update party sa COVID-19. No? Ang problema galing kay ang iba niya bisan hindi confirm ga mga balita kagway basihan naga-kuan gilayon naga-share kag tingwa nga abot anong utok bala nga inang basta gani hindi confirm kag basta gani nga ang source ng information nagalin sa sinodra nga nagpalapta hindi na pag-i-share kay na maka-create lamang sang chaos, maka-create lamang sang misinformation ngati kulbaan kay mo ya no kon makakita ka sang sining nga mga information. Now nag-ugat ini actually ang parte sa fake news kay may mga data nung share sa social media perti kadamo mo sa mga nag-share damo sa mga ginaplastar nga mga reports daw gin-isa-isa pag every barangay kung ano kadamuon sa PUM, no? Ti kabalo kita nga after nga gin-lockdown ang Manila, may mga naghingagaw pa nga nakapauli before sang March 15, no? Nga nakapauli diri sa Negros and Bacolod City, kag ini sila nga mga individual coming from Metro Manila considered as PUM pag-abot diri sa aton sa Negros and Bacolod. Aksyon Hotline. Tiambot sino man niya may gadgad sini? Sino yung may gana nga? Abi kun amo na gani siling ko, kun iway ka man lang sa suggest, iway ka man lang sa mabulig nga parang masulbar kag mapaganagan ang kakibang ginabatyag sa gobyerno o kung sang tawo, kay kitang gobyerno mo, kita nga maordinaryo nga pumuluyo, kitang gobyerno. Aber, hindi na lang abi maghalaka share, hindi na lang abi maghalaka pagwasing information, nga makreate lamang sa patalang nga informasyon sa publiko. Online sa hotline. Kaya ang buwa, dumabasulan pa iya ang Intelligence Task Force nga bundol pa sila mapagwa information compare sa sining mga tao nga ambot din na naghalin ang kaalam nila nga una pa sila no, pagwa sining mga datos. Joining us over the phone is the Interagency Task Force Head sa Bacolod. We have Vice Mayor Isid Familiaran. Vice, good morning. Yes, mayang aga. Thank you so much for the time. Sir, unahon ko lang no, ang parte sa fake news, nakita ko mayara sang sulat na kag ang City Legal Office gintask na subong to conduct and to coordinate with other government agencies nga amo ang mag-conduct investigation sa sining nagaluntad subong nga fake news. Ano gid ang detalye sini Vice? Well, aragin post ko dagan sa wall ko ang kuan correct ang fake ko hindi fake, no? Kaya ang protocol ta Action Art, why kaya ka-mention siyang barangay? Wala man taga-mention siyang ngalan. Wala man taga-mention kani kundi in hospital. So, kuntang protocol siyang aton kwan, government imposed na mga pagsulundon
sa paghaboy sang balita. But ang kamaturan is that di ba nag-declare si Gov. Bong, Lacson, and Mayor Bing na ang tanan nga naghalin sa Manila, Cebu, Iloilo, considered na sila nga PUMs. And gina-advisean ka nga mag-self quarantine kasi imo balay for the next 14 days upon arrival. So, kung lang taon mo kang record star, 15,000 ang PUMs naton. Okay. But after 14 days, free ka na. No, amo na siya ang PUMs na ay na sila mga symptoms. Ma-upgrade ang imong health status sa PUIs kung may mga symptoms ikaw, may lanat, ubo. So, ang advice, seek medical attention or kadto ka na sa doktor pag magpa-examine. Okay. So, morning aton mga hospital sa mga may triads, ngarap lang attend sa gwada. Kasi na-screen na nila until kay admit ang imo physical condition. So, kung kita nila nga, may alam na subong silang protocol pag-ibig, kuta nila mild, severe, serious, no? Wala siya. Okay. So, kung nagtaw nila nga mild, papulion kanila, pag-advisean na ma-self-quarantine, pagtudluan kanila siyang personal hygiene. Ang gina-admit subong sa mga hospitals na ton, ang seriously ill lang. Si Dr. Lon galing nagayon na sa city nga i-decongest nila ang ilang outpatient department bala. Yes, sir. Aksyon Art, nagpakonsulta lang da bala. So, mag-focus sila sa siling na balatian para nga mag-tutay ang tao da. So, karon ang aton sigad, i-reactivate man ni Doc Mel solely ang aton mga health centers. Okay. Sa palabuton ng mga inadlaw, may ara na kita mga classrooms available sa pito naton ka district. Ang aton at if may pito ni ka district mo. So, para nakita da base available classrooms, maputangan naton sa mga mild cases. Okay, okay. Or PUMs. Suspitsado. Para nga hindi ito makontaminate or malatnan, especially sa mga purok lang sa aton mga informal settlers kung kikit-kit ng balay. So, ang aton gobyerno, Aksyon Art, 24/7 na ni ganing amon nga obrahan na Gani. ang amon kondisyon sila. Si Mayor Bing is on top of the situation. Iyagap ako na adlaw. Ako na nga amon nga shifting. So, amo inang mga sitwasyon na parte sa mga fake news. Ato ang may ara pagkita hindi nakalagaw ang tanan. Fake news man to. Ang tuod sa tuya, by tomorrow, ang first paragraph sa tuod to, by tomorrow, no ID, no entry kita sa Bacolod City. Okay. Pero may mga exemptions kita. Ang aton mga health providers, doctors, nurses, ang aton mga ambulance, ang aton fire truck, ang gatugong gasolina, ang nagaobra sa province, ang pumuluyo ato sa south at north nagaobra di sa Bacolod. Okay. Kung wala ka mo company's ID, certificate of employment, ano ka tuod, wala para sa nangyari din nga ang ilang mga helper, yaya nila, nagapuli kung gabi mo. Okay. Sa mga senior citizen na diba, i-certify mo lang da. Si Maria, iyada mo, manugluto mo na, i-allow masulod, no? So, mga boy, sir, Aksyon Art, hindi kita yung sakwan, hindi man tayo martial law. So, nga aton kapulisan, diraging tagaan ta na isang judgment call sa mga kakadto diri sa Bacolod na may kinahanglan. Pero sinima siling kambit, waay ko tumulong may side blood ko.
Kadto ko is butika, Nabakal ko. hindi ko na pagpasudlon, no. Oro, wadaan kami to pagkaon, bakal ko sa grocery ko da. Di na bindi. Okay. So at least klaro kay basi malabuhas masalasala naman ng publiko daw ginadukan kay sila nila. Lalo naman why no ID no entry, why naging exemption, may mga importante. Ang importante lang halimbawa karon kabalo kita LTO umpisa pa kapon why na opisina kun ang alibay may makadto ka pa sa LTO, that is another thing, no? Kado binutig na lang din empatihan. Yes, Aksyon Art, ang aton LTO nang gabulit sa aton check-up points. Pina-implementar na lang social distancing. Okay. So in a few days, kung lang daw matawhay ang dalan, kaya kung paros na jeepney, ka-jeep ka, social distancing ka, apat na pasahero mo, pero di ka permi. Okay. Sumuntat ka biyahe. But ang aton series liner, kapon sa news to, pagi kay Councilor Rojas, daw mapahulam sila sang bases para sa aton wala health providers, mga nurses naton na may curfew mo, mapuli kag mag-report sa ila obra. Okay, Pero very good. Bases na, hindi na para sa na-stranded nga pasahero, kay base naglagaw kadaya, para lang ni sa mga health providers naton, kaya mo nagreklamo, mga kabataan nila nag-duty sa ospital, hindi ka puli. Luoy man, nagpasiwadaan ta pala, doctors kag nurses pala. Okay. So, amo ina ang mga palabuton ng mga mga solusyon sa mga nagtuhaw ng mga problema. And I presume, Vice, no, that includes siguro ang exemption to the members of the media. Nga kung kay siya, hindi malikawan, nagkakaagahan mas ang pangita ay balita, kag ibang duty nila until 11 in the evening. Yes, exempted. May mga exemptions. Ang media katon nga, tag-report siya. And halong mga kamuda, no? Kwaong kuning kay Gernan, siguro Action Art, yes, sir. Appraisan, dali sa may there is a north, na ang private cars naton kung mahimo diri ka mo agis sa Silay Airport nga road para kay gakwan ka relax dira kamo gid reklamo daw hindi bala kay sindi bala kun lang taon mo di sa TV ang tanan lang sitwasyon sa check up points amo na so perting pamuyayaw kag reklamo nga tagduwa tag 3 ka oras ang ila pundo. Pasensya gid kay ang aton labaw nga priority diri ang kabuhi sang tao eh. Okay. So kung pundo ka mo da, 2-3 ka oras, pasensya gid kay ginait na dahil isang aton kapulisan ka mga nurses ang wa sulod diri sa pakulog. Aha. Now, pero aparte sa fake news, I understand ang city is interested nga maghimo sang legal action if in case nga ma-discover kung sino niyang behind sa sini Vice. Yes, ito na may mga screenshots na to. Na na-identify na to ang mga perennial bla o mga haters. Deserving amo ni silang kapalaktas ang fake news. Di preparar ka mo da kay si Ito Ribayakan may instruction na ito nga pasakaan ni sila kaso. Diyos. Ang ilan ni dugay pag ang eleksyon so way untat lang ang labugay. Di malas lang kamo kay way kamo nag-usar fake account eh. So, perting below the belt na Alas 8:20, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Balikan ta si Vice Mayor Elcid Pamilyara na auto ng linya. No? So may ara na tutukan ng aton sini otoridad kiti. Budlay man tuod yang kapinpagin mga tuod gigaling account ini. No? Vice, sorry na auto ng aton linya. Yes, Aksyon Art. Kaya mo na, prepare na to ang kwan. Okay. Ang mga document na to, nakuhaan na to mga screenshots. Nagulat na sang action sang city legal na to. May damon pag ila fake news nga tomorrow, kung hindi may lockdown tadi. Sana lang makagwa sa balay. May nalang pinadugangan tang pakop na to burong tao para ma-panic buying.
No, which is not good. Aha. Now, sige, so anyway, at least naklaro na ito nina, kag isa pagid guro, ang katapusan na gilang vice, ma-update ko ay, kundi, damo to nagambal nga si Senador Pacquiao, may iban pagid to nga siling mahatag, ma-donate sa Pilipinas, no, sang galamiton, mga PPE ni, ano man, may update na vice, may delivery maabot sa aton, di nga maging available, nga magamit sa mga frontliners ta, nga mabakal sa merkado. Kay subong to, grabe, nagiduay, naging kabaklan, bisan mga vitamin C, doon nagkakalaubos yung pinagamaklanay sa kwan, sa mga butika, vice? Yes, Action Art, even ang mga private hospitals, why mask, alcohol, iwat na, PPEs nila, iwat na. In fact, kung na gani, kaputi na lang. No? So, aton, saludo ko sa mga health providers naton nga ginarisgong kabuhi nila nga magsalbar sa kabuhi. Okay. Doctors naton, mga nurses, ang pulisan, dira. Ang swab, may swab kitang ginagamit. Amo inang ginal-test, nakuha ang ka-swab, ginapadala sa RITM. Nawadaan na ina. Okay. Ang arada sa online nga gasiling ni may ari lang scanners. Waay na. Uy. Ang problema pag may ara man nga ang 500 ang panganan na daw scanner, ligya mo 5,000 kin gobyerno hindi bakal sina kay dirahon kas na sang uwa. Adjus. Kag hindi man magbakal ang gobyerno sa imo da kay hindi ka man accredited nga supplier. Di ba? Ang may transaction lang mo na ba? Isa ka baligya nga kuan baratuhon gali ya? Magbaratuhon lang nga tag 500, ligya mo yung 5,000. Ayawer. Mga online ha. Sus. Hindi na i-accurate. Ang akon scanner Action Art Japan made in Japan na. And nanami na siya. Na-pull out ko na to sa tanan nga schools again paulam danay. Okay. No? Now karon ang ining test kit nagalagaw man na maabot. Hindi ina FDA and recommended sa DOH na ton. Okay. Wala siya pala clinical anong term sila. Na hindi siya siguro or hindi accurate. Why siya FDA and recommended by DOH and World Health Organization. Ina siya nga test kit. Hindi mo na, mismo magwa na yan. Magwa ka blood sugar. So, why yun yung ginawa? Amo na subong, hindi na yung makusar ang atong DOH. Kaya hindi na yung piro. Kita mo to si Doki, nagambal gani nga base wrong, ang kay Senator Subiri, repeat gani. False positive, ano itong yung gamit na term ha? Wrong positive, ano itong gamit yan? Nga nag-confuse, pag nga dito, pag birada naman siya ka mga pakamalaot? Coming from the highest officials ng Department of Health na ton. So nga ton, DOH, hindi magambol sa sining okay. na nag-abot ng test kit na kung di na nagalin, kung 100% na kung na-testingan na pala. Kung may scientific na nang pagtuon na pwede siya. So mo na ang para lang ang publiko naton hindi ba lamang sagay siyang kwan. Okay. Pamasol or kunano ang mga critics. Okay. Ang aton gobyerno ang pundo action actually doon ta ara. But wala available sa market. Mas sila nga tiway kagali ginako. Why ka mo gali kapreparar. Sa lain na kay pilok ni kalibutan. Even ang mga in-laws ko sa Canada sa pangayo na ganit kung may ari di mas. Kasi na ganit sa pangayo. No? So, hindi lang laho. Lintang gobyerno ta why ka preparar. Okay. Ang atong preparar na ubos. Ako na siyang check pa nga. Sige. On that note, Vice Mayor Elcid Familiaran, salamat sa time. Good morning. Yes, thank you. Action Art, halong makamuda sa station kaludo kami sa inyo. Ngayong aga. Salamat. Aksyon Hotline. Interagency Task Force Head Vice Mayor Elcid Familiaran, no? Duha ka mga bagay nga ari importante. Damo ka pa man kutuod gid man nga may lockdown boss. Siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran hindi ina matuod. No kay
dugangan sang iban ang mga reports nila para nga tiyan mo na may lockdown, kabudlay bla kung kaysa. Abi kung hindi naman lang kita magkabulig, why naman lang kita sang iamot, no? Why naman lang kita ma-contribuer para sa kaiuhan? Why naman lang kita sumahambal? Hindi na lang kita, mahipos na lang tabla. Aksyon Hotline. Sa tuod lang pa rin why magkitag paog sa publiko? Kasi kumo nga ang Bacolod ang Negros, why man niya sang positive case di mo? Sang COVID-19. Ang ginahimo tanitanan, preparasyon ni, agon nga hindi kita diri matapikan in kaso nga may ara sa magpositive. Now, tandaan ta, nga subong ko nila naton gabi maglaing gi pamatsyag mo, dalon ka sa private hospital, ti ano na makasarang kita? Kung diri man sa Corazon Locsin, halimbawa butang tabi, para sa mga driver ni dapat, sa sining nga sitwasyon, dapat iniguro mag-survey man nga eye opener, nga sa mga sitwasyon katulad sini, dapat kita mismo, bulig man sa gobyerno, idukar sa aton hanay. Ti para sa mga driver, kapon may nasakyan ko nga di pasay man, way makuyas lakyan nga ginadala nga akon, kundi naga di pasay ko every time magpuli ko. Ang driver mga kigpihan niya, kaya insister niyo ang social distancing na. Kaya nga, muni pa mga buyan, pero correct man ang imong panindugan kung ikaw driver. Pero kung matapikan ka, butang tabi matapikan ka, puwira palayo lang, mag-positive, kag sa ulihi, magkadoks balay mo, matapikan man ang kabataan mo, kundi lain na yung istorya. Basta ko ang gasto mo, nang problema ka pa. I mean, ini nga aton subong, tanan nga ginahimo, efforts ng gobyerno ta, para ni sa aton kayuhan. No? Ang China, pag lockdown nila to tanan, ilan tawa, kundi nag-minus na yun. Why nagani sumong balita ay sila? Nag-transfer na ganing epicenter sang COVID-19. Kisa kita doon na sobrahan bla. Inang aton kisa kaalam doon sobra pa sa gobyerno ta. I mean sa mga opisyalis ng gobyerno. Hala kita ka pinanghikay. Hala kita ka kunano na lang. Naka-experience na bla kita katulad sini nga pati diri sa aton may mga amoni. Sino bla mag-expectar nga pati kita sa mga borderline niya, may nagabantay. Tinatawa na kundi si Aksyon Jurisil kakalit kadto di kay ginabantayan nyo na iya. Kanadlaw na iya. Si Elri lang tuwa nagahan kadto di. Sa estasyon. Nagahan katoy. Ari di siya. Kaya basing asaway ka pa mati. Ilo masila nga. Ligad pa to di siya nagalending adlaw. Di nagahan na saya. Pamasahe siya gali ko na. Online sa Hotline. Joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Ma-check ko, damo gali nagkladakpan ko sa second day implementation sa curfew. Sir, may aga? Aksyon Art mayong aga gid, mayong aga sa bugos na katapos ng Aksyon Radio diri sa siyudad ng Bacolod sa aton mga pinalangga and avid listeners ng Aksyon Radio on behalf sang aton City Director, Police Colonel Attorney Henry Binyas, saliwat mayong aga gid sa aton tanan. Sir, damo gikunog yapon pasaway bisan na mo na itong randa day sa mga patrol cars nga rekurida. Damo yapon nagkaladakpan ko nung aton sini kapulisan nga nagalalagaw bisan 10 oras na o kung naglapaw na sa curfew hour? May arat ni tapon nga nagapamati, no? Wala kong pakasip ng imo na hambal, no? Gudogin na high blood si Aksyon Art aga pa. Gani? Hindi man manigar, no? Ang muna ang problema sa Pilipinas, no? Kung demokrasya kita, pero ang problema sa Pilipinas, tumat mo kita. Sir? Colonel, duga chopping imo signalaw? Siling ko ba may COVID bla? Okay na? Sige, Besar. Basin ko ba, basin ka travel ka bla? Sige, be. Ara na siya, okay na, klaro na. Magwa lang ko. Ate, okay gid. Para at least klaro kay atagan tanay pila guro ka segundo si Okay na. Okay na sir, ara na bo klaro pa sa sa kuan silak sa adlaw. Sir, you were saying kay na? Yes, sir. Yes, Aksyon Art, no? Sakto ka dira na still, despite ang aton na mga rekurida, pagbabalo,
executive order ni Mayor Bing sa pagpalibot ng atong mga punong barangay naton. Kaya ara sa gyapon nagapasaway, may mga apprehension kita gyapon ya action art ya sa nagabayulan. Nahulat pa sila ya action art sa curfew. Kaya mo gihapon wala nakaintindi sa ginahamban naton nga General Community Quarantine action art. Amo na ang problema. Pero kagabi, mga more sa record nga ginpasa sa inyo na mga bilang nagkaladakpan ng individual, sir? Ang nakita ya sa aton report nga nakalapot ya sa aton, actually may iba niya nga sa mga barangay level lang. Away na nakalapot rin sa aton nga Tactical Operation Center. Sa aton may ara kita 20 dire na nagkaladakpan sa aton nga kurso. Pero may ara pa iba niya gin-record ng sa mga barangay. Kaya una-una bet, ang aton dira yang mando sa ila, inalimitahan tatani ang movement ng tao amo na nga kung isang atong mga punong barangay, wala na ginapalapos sa stasyon. Iti way nakabalo sa ibang sini action art, basi may ginadala na niya nga virus. Amo na nga mas better anay nga sa subong na obrata, ginawarningan. Warningan, papulion. Kung magsikan offender na, way tamay mo. Prisuhon tagit sa gusto nila sa hindi, just like sa kinobra natin siya sa Season 10, ang dinakpan sa atong na force multiplier ng mga 8 kabilog sa unang gabi sa Portio. Okay. So kung madakpan ka na, bangod nga ikaduha mo na ini nga pag-violate, prisuhon ka, ano kalawig priso mo ni sir? Ang sa aton dira yang ordinansa, 12 oras. 12? Oo, 12 oras na dira sa aton. Okay. Kung isa gani, kita may nagahambal, gani isa galaw-lahaw kami gani action art, no? Sa mga meeting ba sa inter-agency task force, siguro may implementar tang EJK, no? So galaw-lahaw man lang kami ang mga kabudlay, abi kon ang aton balang pinalidad, daw mag-adlang kay daw ginatik it for granted na sa aton mga kauturan. Okay. Actually, action art, laruhon ko lang nino. Kay kadamo, sang wala ginakaintindi sang General Community Quarantine. Ang ilang nabantayan niya, curfew lang. Laruhon ko lang, nga isa sa provision nila, stringent social distancing, abilihog pabasa, but sa apilar basahon nyo na, atong gina discourage, atong gina apel sa tanan, na magpabilin sa atong mga balay. Hindi na magulat sang curfew, kaya ang virus, wala nang gaulat curfew kang magwa. Ginalimit ang movement. Take note naman tani nila, no? Imagine yung eskwela gani sa atong kabataan, suspended. Mga misa sa simbahan, suspended. Wala ka mo kaintindi kung ano ka-importante na para sa aton. Kung tatan ina, temporary suspended para malimitahan ang tao. Pero hindi ka man gamiton iniya nga mga inuras na maglagaw-lagaw kita, magyagang niya, mag-inom-inom sagwa. Dapat tani, mas maintindihan nila na magpabiling kita sa atong balay at our own self-quarantine. Yes. Hindi kita magulat sang curfew. Sa tutod lang, dapat wala kaintindi sa tutod lang action art. Sige, kayo doon sailong ilanat ko sa imo, ikaw naman ang kaya nadulumpawan ako. Nakulumpawan ako doon nagsailo sa imo, Colonel Pico. Tiya mo na, sir, no? Ang aton mo lang dream. Mga makabulig kita, no? Hindi naton pagulaton, nga masawayan kita bangod sang katig-agid sang pagulta, sunod na lang palihog, no? Kay hindi niyang kalawigon sang ang lain pa sila, sir, kay kung magdamo, kung magladakpan din na ibutang karon isulod sa prisuhan, ano ng social distancing na karon? Yes, exactly. Amo na gani Na, action art na mas maimo pa lang kung sa barangay ititol ta na. Dira na lang ang mga warning sa barangay kay damo nga ginatito na sila, damor ang atong ginasubra nga compromising. Aksyon naton mas nang-involve sila sa infection. Tandaan ta, hindi kita kasigurado kung ano, how true nga wala din confirm yan ang COVID sa Bacolod. Ay ang pamangkot kira naton, nga tananta na testingan, wala tananta bala nagapanugid, especially may mga history of travel. Damo pa na nagapanago, wala lang nagapalbalo, kaya nahuya sila, may history of travel, sa totoo lang. That is why, ginambal ko, self-quarantine, community quarantine, may history ka man sa travel or wala, para niya sa ilay, tani yung welfare, sa inyong safety. Una bet, hindi makita ang kontra. Mayo pa ni mga puser, madakpanta, pero ang virus hindi gid ang tunad. Gani man.
So anyway, keep us posted whatever nga mabulig namon diri sa Aksyon Radio Bacolod. Nangamon mo lang we are trying to help our officials and government agencies to inform the public. Agud nga mayo naman ni matapos ni tanong ng problema kay makaginawa kita tawhay, no? Kita mo ang iba ng mga trabaho sa pulis daw na subong daw na pabayaan, pero anyway may mga operation gyapon sa droga, pero at least nagdugang ni sa trabaho niyo. Salamat gid in a way, Lieutenant Colonel Ariel Pico sa time, sir. Yes, thank you, Gino. Again, sa inyong mga media, salamat kapag upod nyo. Ginambal ko lang permis sa aton mga grupo dito sa media, sa Aksyon na Radio. Sa gusto nyo kung sa hindi, part sa mosang frontline services ang aton gobyerno, lagi nagkakagbalo sa mga importante ng mga informasyon, no? With that, kabay sa kamumayan kita sa kahal na ako, kakaugyon sa aton mga kampanya again, dito to don't wait for curfew, kay ang virus wala sa ulat ang curfew. Present kinasa, masiting sa aton, pwede maging potential victim, maging potential na ma-infect. So with that, God bless us all, mabuhay po ang pero sir, kinanglan niya kami nga exempted ha? Basi kung nag-duty bala si Aksyon dyan, dakpon sang pulis ako? No. Amo na ginambal ko lang nga Aksyon Art, nga whether you like it or not, kabahin ka mo sa mga frontline services ng ating gobyerno, ang ating media. Kasi kung wala ka mo, sino pa makabaluyan sa ating mga kaulit sa sudad sa Patuloy? Correct. Kapoy, managuro sa isaon yung kadapan ni Malay kagiyambalan. Salamat kid sir sa time. Good morning. Yes, madamo masalamat Aksyon Art. Mabuhay po kayo. God bless us. Aksyon Hotline. Subong gani may ara iya mga opisyales, bisan PNP dito sa Silay kung may operation illegal drugs. Ara sa Aksyon Alvin sa tangan sang police station, silisang chief of police sa Silay, hop, dak lang, social distancing. Tawag gila ko sa telepono kay interview ko. Aksyon Hotline. Ay, way ka suksok, kabi si Aksyon Alvin. Maging pobra ko to eh. Hindi nakakita, ibang ganun, kung hindi mag-obra sila sa face mask, nga ilalambla, may araman ng kabaligya, nga face mask, nga ang itsurak tao bla, kita mo na Aksyon Liber, si Buhari man niya, ginimo na ning iban, no kaladlawan, may tsura pa ni President Tigong iban mo. Kung nagadalagan ka, may helmet ka, nasun suksok sang sinang, ano tawag siya naman, yun na, iblang may purma, nga may baba, may tsura, may atno ito yung kita ko ang face mask, na si President Tigong tsura yan. Liko na nung ginimo na niya kanadlawan niya man. Diyan mo na please. Ako yung ato na lang mabulig sini is to cooperate with the government. Sa sining at kimpo ay nanid uduro pa binasulay o kung tinudluan ay unless nga makita tanga pabaya ang isa dira kain siya sa gobyerno nga ilay na yung papel. No, di ba? Kay ari kita sa problema. Kung wala gid man ni ako mo subong nga 17 na ang mga nagkalamatay, 6 lang naka-recover sa sining masakit, may 202 na kakaso sa Pilipinas sining corona virus disease. So hindi niya nga pabayaan lang naton because at the end of the day, sa tuod lang tanan kita sini, sigurado gid nagasakripisyo subong. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us.
Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. This is your Governor Bong Lacson. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your... Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6.
Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Bay State Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Bay State Health. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes, or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face, or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough,
and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:54 na. Now, ariyo mga mensahe ginapadala nyo, puno-puno kita ho. Pero matamaton ko lang niya, ang inyong mga mensahe nga ginapadala karon nga aga, sakay Vanessa M. Mayo. Nya coronavirus is not a joke. Stay safe, Bacolod. Good hygiene and cover your mouth when you cough and sneeze. Wash your hands often. God bless everyone. Abansi Negrense. Siling niya. Atun siya sa Amerika. Good morning, Aksyon Art. Amo na ni Guro kay responsable sa mga tao subong. Tani ang iban man nga mga ginikanan bantayan man nila kabataan nga hindi na mag lagaw kon gabi, no? Halin kay Boy Dilakit. Philip Laurente, halin diri sa Barangay Minuyan, gamonitor kami. Red J. Valencia Tilanas. Aksyon Art, ang kooperasyon sang isa kag isa muna maka pahagan-hagan sang sitwasyon subong tani di na ta magpadungol pa. Bender Boy sang Villamonte. Mike John Seva. Nya morning, Aksyon Art ba tani matap na ining coronavirus nga ini monitor lang ko diya sa Moises Padilla. Thank you. Salamat gid sa naga-monitor ha. Dira sa Poseidon may lang nga pag-monitor daw alin sa kay Maricel, si John Paul, si Puloy, si Raymond, may lang nga pag-monitor sa inyo da. Toto
Wilfredo Nunez, no? Ga monitor man si Toto Wilfredo Nunez. Aksyon Hotline. Ginapamunuan ni Mrs. da, no? May lang nga pag luto, enjoy. Sa inyo sining agad na, no? Mo gina. Perti mga negosyo, subong ka kuluriit, yan mo, grabing epekto. Aksyon Hotline. May ambal gani, nga tani, kumo nga under state of calamity, kita tapos, why man lang kita mabakal sa mga face mask, why not abi, ambot kung may-utilize ni sang gobyerno, halimbawa, no, sandi isdi, nga gamito no pundo, while nga why pa man mga supply, ibakal nga na bugas bla, no, kagi hatag sa mga pigado, din siya subong, ang patrol, sige, ambot kung pwede na, no, good morning. Gusto ko lang tani i-clarify kung tuon nga lockdown naman ang biyahe ka series. Salamat talong kamudira tanan sa Bacolod. John Kerr Mendoza Hikana. Duay pa ya balita nga mo na may lockdown. No? Away pa na. Armando Cabilis, Jefferson Discalyar. Sir, morning. JC Dikilato. Paring Basti Girin, good morning. Halong man pare. Regards kay Tuto Mayang to. Hindi pa ko reply sa text mo kay ga wakal pa ko to si Aksyon Nixon, no? J. Marie Lagunday, morning, regards kay classmate Edgar, no? Herna Pamplona Las Piñas, Dikagon BCPO, Nining Layos Bakong, Kim Shastris, Herna Pamplona Las Piñas, Merna Onofre Cloud, harapan si Ami Labuson Tayhopon, ang aton sister-in-law, Renato Torres, Mark Palma Itabag, Justy Lim, Heaven, Dingdong Guzman Severino. Sir, good morning. Paring Eugene Adjonga Monitorman, Ron Bautista. Morning. Rosan Ilomba, Jo Marie Stupa Sr., Richard Taldi Anasta, Jojo Kanya. Araman si Boy Jolingo, salamat gid sa inyo. Pilo sa Pilo Amplete, Trisikol Subong, Trisamon, Aksonayat, Lakarlota, Barangay Antipulo, Pontevedra. Grabe Nilina Mabayag, Game Shastres. Ay na ba, siya ko na? Harapan si Attorney John Orola, Attorney Juan Nuega Orola Jr. Nang Manit Poblador, liwat ni Upog Ikipado. Aba, tuto livi kay Kuandra, no? Si kay Nonoy Michael, no? Kay Chay Sharia, kay tatay niyo mo regards lang. Marlon Sekita Kaningete. Jordan Familiaran, Fred Reyes Jr., Regional Director sa Bureau of Fire Protection sa Mindanao to, do Davao ni Siablo. Harapan si Aksyon Jimmy Bilon, yun, Nonoy Espina, sir. Morning. Noel Olea, engineer, may ngaga sa imo. Harapan si Lewis Matt, Jane Paul Tayukon, parinti ko niya. Danis Lafor, harapan siya. Atuan ko si Aksyon Alvin, Arasel Conferential Road. Kumusta na subong? Ang linyahan na Aksyon Alvin, kumusta? Patrol? Aksyon Hotline. Ang linyahan ay subong kumusta na sa conferential. No, kay grabe ang damo reklamo, no? Question lang nakon, nya medyo labutaw ni, pero ang mga homeless ya sa dalan, ano, matabo sila ni kon may ara sa ginapatuman nga curfew. Ati, sabayon ni Gruslay. Hindi gid masulbar, dali ang problema kay man kamo man mismo gapaugat o gapinasaway man, hindi man para sa ano man, kundi para sa aton tanan nga katigas inyo man. Siling ni Chislian, oy nga katigas inyo. Ara na siya? Aksyon Alvin? Yes, Aksyon na Art, no? Kumusta to? Kaya nakita ko sa litrato, doon ginkuhaan ka temperature mo? Yes, Aksyon na Art, no? Kabahin nila protocol sa mga miyembro mismo sa DOH, kaya kita mismo dapat magpasakop sini para safe man Aksyon Art, no? In fact, hindi lang ako, kundi isi Aksyon na ni pagsunod natin diri sa area sa circumferential road sa Isay Bacolod boundary,
amo ni ang alagyan action art so may Bacolod sila airport pala access road Di normal man ninyo temperatura 36 degrees, no? Yes, say action ani is 36 Body degrees. temperature 36.5. Yes, sir, ako 36.5 buting ganon safe kit ka Kinakulbaan ko gani kay siling ko basi gwapa blang nagakwa kag bagulpi taas ang kung masiling ang gabantay dai. Siya do kay milanat ka. Pero ang linya na ida subong kumusta lawig Aksyon Alvin kun gamay. Ang linyahan ay diri sa access road action na art is medyo jutay, no? Gamay ni siya pero duha diri ang linyahan ay action art. Number one, kung halid ikaw sa may area sang Silay Airport, padulong ka sa siyudad ng Bacolod, ang linyahan ay diri medyo more or less mga around 150 meters kidamang. Pero systematic action art, isa sa mga nakita natin diri, nga separado, ang trakya ara sa may inner lane, ang mga SUV, kag iban pa nga mga salakyan ara sa tunga, while ari sa kilid action na art, ang kuha naman action art, no? Ang mga motorsiklo nga kinakuhaan man sa mga isang body temperature sa mga katapo mismo sa DOH kag iman pa mo nga aton sini nga mga frontliners action art ay nga sitwasyon man diri nga 5 ka mga thermal scanner ang dinausar mga polis kag mga katapo sa Philippine Army action art sa idalon sa 303rd Infantry Brigade ang nagabulig man no sa mga personnel sa DOH kag iyasang syudad para naman action art sa pagkuha sang body temperature. Ga-monitor gali Aksyon Alvin sa imo subong ang taga Bacolod Traffic Authority Office headed by Lieutenant Colonel Luisito Asiboche. Road action art kay ari man diri ang mga katapo sang Bacolod City Traffic Authority Office o mga miyembro sang bitaw no. Emo ning taga DT. You know DT? May mga salakyan kag hindi pero subong ang linyahan ay ano dasig man lang ang paglabay sa scanning daw kun sa check-up points. Ang check-up point action art kung ang isa ka salakyan jutay lang ang ulod mas madasig diri kay ang sitwasyon diri kalabanan mga private vehicle ang nagalabay diri action art which is mas madasig ikumpara sa area sang Bacolod Talisay bound pinaka-border dito sa may dalan sang Lacson bala along the National Highway damo man mga series iban pa nga mga salakyan di pasahe amo ning medyo medyo madugay-dugayan jutay unlike the action art mas madasig lang sa action art karon nagapadulong man kita the same gap no sa sining border nga ang iban nga mga salakyan halin dito sa may area sang Talisay Bacolod border sa may Lacson highway nga nagalabay passing through sa area sang ruins sa may mga ruins kita subong diri action art mas madasig diri although medyo may laba-laba jutay pero kalabanan diri mga private vehicle man action na art or siguro hindi ko magsala may mga isa diri ka mga 500 meters ang kalabaon sang siling pila abi sa linya rather in fact ang mga katapo man sang mga kapulisan no man nagakuha kag subong man upod man ang katapo sang bitaw ari man diri action art naganaman yarman sa dalagan sang trapiko abi mo Aksyon Alvin may ga-suggest gani mo parinig ko naling Talisay taga syudad sa Silay. Andito pa lang nga daan, kundi sa barangay, limbawa, mabutang bi sila ngalan, no? Do card lang nga gamay, lang may ngalan mo, may detalye dason, ang mismo sila kag Talisay, kung may atuto sila nga makapit sila kunaga, dito sila magkuha temperature, butang anda, kapag abot sa boundary sa Bacolod, kung nag-obra di sa Bacolod, pakita ilang, kundi na sigay tani, no? Mayad man, no? Mas dasig pero galing inaguro do basi doble obra o kung anong epekto sina. Pero ini suggestion man lang ang ginutok among ina problema la Aksyon Alvin Yes, action art isa pa na, no? Pero kalabanan diri by the way, sa may nagalabay along the ruins. Mga private vehicle, mga SUVs. In fact, maintindihan taman ang aton sining mga health providers, mga miyembro sang DOH. Nagupro pa huwayan kadali action art sa piyak sini nga mainit nga panahon. Kung nagpahuway ang iban guro may iban man nga makuha na. Mabulos na kung kayo karon okay kadamo sa ila diri. Bilog kita diri ha.
kay sila mismo nag-restoryahan ay para samtang nagapahuway, bulos man ang iban. Then after kung kapoy naman ang pulisan, halimbawa, bulos naman ang iban nga mga miyembro. Okay. Sa DOH kag iban pa action artary man diri kagina iya sa BFP kagina Okay. bulig man no. Si ma'am kumusta hunta? Ma'am, so far ang pa sa aton sini nga pag medyo social distancing jutay. But anyway ma'am, kamusta sa mga observations sa kagina? May nakita na maobserbaran kamo nga medyo taas ang ilang sini nga temperatura ma'am? Subong kay nagapakadto na ta sa ugto hasta alas 2 sa saka ng ilang temperature. Pero so far, wala pa man nagsaka yun. So usually, kung magsaka, magiging yung papahigad namon, pinapapainom tubig and then checking na naman kami kung tuod magiging or they have history of travel or from Cebu or Manila. So, bali, ginausisa ka lang man, at least mga basic para kahit paano magnubo lang ang temperature sa nila siningalawan. Oo. So far, wala kita sa may nakitan pa nga problema, nagtaas into 38 or something like that. Wala pa man. At ang mga katapo man sa DOH ka ma'am, no? Oo. DepEd kami, sir. Sa DepEd, Action Arts sa DepEd gali, si ma'am, Ate, sige. no? Oo, salamat din, ma'am. So, maning sitwasyon diri sa area sa access road, circumferential road within sa area sang Talisay, Bacolod border Action Art. Sige. So, ang maning sitwasyon diri sa area with Aksyon na Nani Kiraw, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat, Aksyon Alvin Grava. No? Keep safe. Good morning man sa aton mga frontliners, especially sa mga nagabantay sa mga boundaries diri sa Kabankalan City, sa Barangay Tagukon, Barangay Tanawan, Barangay Kaluran, Barangay Inapoy, kag Barangay Bantayan, sa mga barangay captains and health workers, sa mga PNP, AFP, kag rescue teams, sa mga city councilors, vice mayor, kag sa amon wala pa way kag nagabantay nga Mayor Pedro Bibing Saiko, sa pumuloy sa bilog nga syudad magkooperar gid para mapos matap na ang virus. So, alin kay paring Basti Gerhin. Alas 9:08 na, Jose Mungcal Torilla, good morning, thank you for listening. Tuto dako, Padiyos Chan. Wala kita kay balos ang rason kung nga nagwa sila kag nadakop tungod sa curfew. Basi kung importante man katama ang ilar nga rason kung nga just saying. In a way, kung may justification ka kapin emergency yan, hindi na yan. May exemption na yan. No, may mga exemption na katulad sina, no? Hindi na pwede nga dakpon ka lang why reason. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. Last 9:08 na. Good morning lang dira may pag-monitor sa tanan no nga taga Bitaw ga monitor gali sila no ga taga Bitaw no. Salamat gid tanan Colonel Luisito Siboche sa imo sining tempo. Magabalik kita pagkaligad gi lamang sini. Extension Vitamin D3 for Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit,
God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Aksyon. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanuds, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation.
reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Bay State Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Bay State Health. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. Pagpangalagad, tamyaw lang kita ho, may nagahingagaw pagid padala sa mga mensaheng nila. Amo na lang ni Gura, no king iban, karon na lang palihog sa udto, no? Morning lang dira sa may mga taga Morsya, no, nga naga-monitor sa aton karon nga aga. Thank you gida sa taga Morsya.
Ara dira sa HRMO Morsha, gapamati samtang gaobra, no? Ara dira sanday Alena, Lourdes, Joy Melin, Core, kag Dolores. Thank you, Gid. Human Resource Office na LGU Morsha, no? Alin kay Anela or Alena Bilyones. Thank you, Alena. May nga pagmonitor. Hotline. Ang iban karon na lang, napalihog. Ari ay, antes yung magtakop, kinaremind talang kamo, nga kundi subong, osos, ang gaka, way ka na sa mabaklan pa nga mga alkohol, no? Grabing binaklanay, halin pa nagligad. No, kundi ang ginasuggest sang DOH, nga manghugas kita sang kamot naton permi, no? Amo gina ang proper hygiene, aton himuon, ang gina-endorse ko sa inyo, binyo ang Dr. Alfred Sumango hugas kamot nyo, no? Para nga madula, no? Kag mapatay ining mga viruses. Kag iban pagin nga mga bakterya nga ras kamot, nga pwede makadulot sa balatian, no? Dr. Alfred Pako immune system ya, ara na dayon na. Dr. Alfred kompleto sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc. Tandaan ta na palihog ha. On the go ka all the time. Upon daton karon niya nga aga sa aton na pagpangalagad Aksyon Oliver Pason sa technical side. Back up ta sa Aksyon Dorel Cabato ka Aksyon Elry Dotilios. Ako naman Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila